Kita lanjut di part 3 yaitu menambahkan audio dan sound effect. Caranya gimana? Langsung aja ke tutorialnya. Di sini sudah ada 3 video teman-teman yang tadi sudah tak jelasin ya. Kalau misalnya kita play, itu sudah nggak ada suaranya. Nah, gimana caranya kita mau menambahkan sebuah audio atau sound effect untuk instrumen dari video yang kita buat. Nah, kita tinggal pilih aja menu audio di pojok kiri ini. Dan kalian bisa pilih aja musik yang sudah tersedia. Enaknya di CapCut ini kalau kita mau cari musik itu sudah tersedia. Cuman yang nggak enaknya itu kebanyakan pro. Jadi kita memang diminta untuk langganan. Nah, tapi jangan khawatir buat teman-teman yang mau belajar. Di sini masih ada banyak lagu yang masih bisa digunakan tanpa harus berbayar. Contohnya seperti ini. Ini lagunya juga enak. Oke. Nah, kita bisa pilih aja sesuai dengan nuansa dari video kita. Oke, di sini sesuai dengan selera teman-teman ya. Oke, di sini aku mau pilih beberapa satu ya yang mewakili untuk sinematik ini. Oke, ini aja. Karena nanti kalau banyakkan milih lama ya. Oke, ini. Jadi kita tinggal tarik aja. Tarik aja ke bawah teman-teman. Ini aku ulangin. Tarik aja kalau misalnya kalian sudah tahu audionya. Tinggal klik kiri, tahan, tarik. Dan letakkan di bawah videonya. Di bagian sini itu untuk audio. Ini ada lambangnya ya. Ini untuk audio. Kalau yang di sini atasnya gambar klip ini untuk video. Tinggal kita play aja. Oke, ini menurutku juga udah bagus. Nah, gimana kita mau cut audionya? Kita lakukan hal yang sama. Ya, kita tarik garis. Lalu kita klik di audionya. Kita bisa pilih split. Ya, kita tarik untuk garis parameternya ini. Kita klik di sini. Lalu kita klik split. Nah, sudah kepotong jadi 2. Untuk yang lainnya tinggal kita delete aja. Atau kita klik, kita pilih emoticon delete. Sudah ya. Nah, apa bedanya untuk sound effect? Nah, sound effect ini bukan instrumen teman-teman, tapi sound effect ini seperti suara hujan, suara gemuruh, suara telepon dan sebagainya. Kita tinggal pilih aja. Nah, yang menyesuaikan karena di sini sinematik ya, kita coba sinematik. Biasanya ada. Kita klik aja. Kita tunggu, masih cari ya. Nah, ini kita tinggal pilih aja yang sesuai. Nah, misalnya ini kita tarik ya. Walaupun ini agak sesuai, kita letakkan di mana? Di bawahnya lagi. Kita letakkan di bawahnya lagi. Nah, kita play. Nah, seperti itu ya. Walaupun ini sedikit agak nyambung, tapi kalian tahu cara untuk menggunakan audio, bisa kalian letakkan di sini, dan untuk sound effect-nya bisa kalian letakkan di bawahnya lagi. Kalau audionya kekencengan, tinggal kalian arahkan aja kursornya ke garis gambar audio ini, kita klik kiri dan tarik ke bawah. Seperti ini ya. Atau kalian bisa klik aja audionya, lalu di bagian pojok kanan, di sini itu ada volumenya. Nah, ini kalian bisa turunin. Oke? Kalau ditarik ke sebelah kiri akan turun nadanya. Jadi suaranya nggak kencang. Nah, seperti itu. Untuk sound effect-nya kedengaran, untuk audionya juga kedengaran. So, thank you. Itu aja buat teman-teman yang mau belajar menambahkan audio atau sound effect. Semoga bermanfaat. Kita lanjut ke tutorial berikutnya.